25 ribèe nyoe. Padahai keudroe tiwoe. Ka. Nyan. Meunan cit di geutanyoe gasien. Tapeugah lé meunan. Ya, ni. Hai. Hana neuseudeukah. Hana neuseudeukah mulod lom dua boh nyang teugumbô. Atawa hana neuba bak nisfu Syakban dua boh. Lagèe haba nyan cukôp le ureueng ba, tapajoh tawa nyan mantong. Takot ba, hana bri le. Hana bri le. Oh, nyan kan hana api. Hana, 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 hana bau pajoh tawa nyan mantong. Di donya nyoe jeuet tapajoh takot. Silakan pajoh. Teubiet jeuet tapajoh takot ba. Tapi watèe taéh alam kubu, na taroe teuh. Na, meunyoe hana tabi, tanyoe geutan. Berarti di donya nyoe kaya keubah keudroe. Bèk sempurna. Gasien, meunan cit keubah keudroe. Keudroe, walaupun kaya peuet ôn rumpun dalam paya, kan? Peuet ôn rumpun dalam paya, takoh, tatagun, tameuseudeukah supaya alam jih nyak na. Bèk jak pajoh hana ka, di donya jih pajoh tinoh, dah, nyan nyang cukup sayang. Di donya tanyoe. Gasien, lagèe Cina gasien. Akhirat, dan apa pun dah. Laén lam kubu dikit-dikit, di donya kita peugah gasien hana. Nyang keujeuet kita nyoe gasien. Ada hana kita péng tu, ada hana takawin, tamita tu cara benar. Tak tahu pun. Tapasoe lam plastik, hana keunan ôn kurusong kok. Gasien dah, neubi ôn kurusong dua peuet. Tajak bak ureueng, neuseudeukah minyeuk keu lôn meusitingoh ôn. Hai, neuseudeukah bawang meusitingoh ôn. Taneuk keubah sitingoh, hana dapeuet pajoh. Tabi gob dalam tacang. Taboh lam plastik. Nyoe pat droeneuh. Nyoe pat droeneuh tajok keu gob. Oh, yue nibak gob. Bak mulod. Ka ibi bungkôh bu geutanyoe. Neubi lom dua boh, hana ibi. Tateubiet laju, beudôh. Jok keu gob, keubah sitingoh ilèe biasa. Nyan keuh istilah keubah keudroe. Nyang jeuet tanyoe meunyoe muda-muda di bacut hana meuseudeukah. Tapike sabe hana péng, na teuh udeb lam po tuha na péng nyoe. Na peukala kaya, lagèe tu meunan, ilôn na meuseudeukah, ilèe kaya, meuseudeukah. Nyan maté ngon kaya. Nyoe neupeugah rahsia mengenai ibi lé Allah Taala, ni doh mudah sikit. Yoh gohlom kaya, meuseudeukah ilèe. Kan na deungon tameuseudeukah nyoe keuh lagèe ie mon tacrông seupôt lhèe boh meujih. Habéh tacrông meuseudeukah. Tiga beungoh peunoh muhat. Bèk neupreh takaya nyang meuseudeukah. Bèk nyan bèk idok aneuk muda meunipéng. Nyang tadi kupéng droe nyang jok lé ayah nyan seudeukah. Walaupun secuil. Kan na deungon tameuseudeukah nyan maka le laju, le laju, le laju. Cuma peujeuet nyang tameuseudeukah tadeungoe nyan, untuk bahkan geutanyoe kadang-kadang taék bak khutubah geutanyoe tukang peugah lom tapalek bak ija. Nyang bèk leubeh bak geutanyoe. 70 droe. Syaitan nyang jikab jaroe bèk peujeuet seudeukah bèk na doa. 70 jikab. Taneuk-taneuk jok. Meunyoe ureueng inong, geubuka lé dompet. Teubiet 5 ribèe, tulak u yup, tarek u luwa. Lagèe ngon dang. Ha, meunyoe teubiet 5 ribèe, tulak u jicok, teubiet lé jok. Orang malam kata. Ha, beungoh teututup. Kujak u pulan, habéh buat Instagram, meugeulong hana tinggai, ni umpung boh bingkoi tinggai. Kena cok di dua boh, padahai kita nyok teubiet malam. Pajan itu boh malaikat datang. Ya Allah. Kali geupeugah lé Allah Taala. Geuganda-ganda geujok, tapi lillahi ta'ala. Bèk kana-kana beuh. Pasti geujok lé Allah. Ya, dan yo, dan ada harap geubri lé Allah, ha? Nanti dia bakal. Ya. Berarti ureueng kaya pih beugeukeubah keudroe hana, hana pajoh singoh. Bahkan leubeh sadih lom di donya hana pajoh singoh hana. Itu nyang gasien di donya, gasien di akhirat. Pih bèk gasien. Nyang meunan. Asai na pajoh ibi gob, bèk ôk. Tajép ié na péng 5 ribèe, kamoe 1.000 saboh glah. Boh saboh glah. Keubah keudroe. Keubah keudroe, keubah keudroe, keubah keudroe, keubah keudroe. Meunan cit ata wakaf. Nyoe di donya nyoe hana tawakaf, pane rumoh watèe lam kubu nyoe. Watèe keubah nyang tanyoe, watèe tanyoe ka lagèe ié ngon nyoe kan. Watèe keubah nyang meunan padahai meudua. Nyoe kan keusi, nyoe kan keusi nyoe. Nyawa nyang droe. Watèe keubah nyang tanyoe nyan droe nyang maté kan. Padahai meudua. Meunyoe nyoe, nyoe raga, nyoe, nyoe raga. Ulôn bunoe bacut. Cit peugalak ilmu bulan. Padahai berdua tanya, tanya. Yang droe tanya. Padahai berdua. Aci, dari cok nyoe ka teuti edukasi nyoe raga nyoe, jiwa nyoe ka keubah. Droe tu. Atai tanyoe jeuet tamutu lagèe nyoe kan ka na jampu nyoe, tanyoe keu pinjaman di Adobo. Beusok nyamong. Nyang peugah haba nyoe kan na nyoe hidup Adobo. Han brok ka na mantong jih. Nyoe jih ka teubiet lah, pok ka teubiet. Nyan di tanyoe nyan padahai berdua. Haba. Nyoe nyang peureulèe ka tangisi nyoe, teulatèe lagèe lam Ramadan. Begitu bila Allah Taala ada nyoe. Beutak jinoe gleh ka boh jeuem, boh bros, boh nyoe, boh li, boh mu kuda. Nyan, nyan, cit tapeuhias raga teuh. Nyoe tanyoe. Guda beutroe-troe, po guda di. Nyoe guda. Po di hana la ilaha illallah. Di sebut Allah. Jadi cok tarekat Syatariah ngon maratib mangat troe jiwa. Bèk deuk. Po guda. Nyoe guda. Po nyoe. Nyoe teugeutut nyoe, nyoe, padahai berdua. Pat guru. Ho ba. Nyoe nyang cukup, padahai berdua nyoe. Ida nyoe taklid keu jih, keu raga nyoe, anda pikir lah, ya Allah, aku sayang, oh, keu tengok wajib, oh, ya. Titik. Aku sayang, oh, lagi banyak, aku yang pelalet. Kan nyoe, nyoe nak boleh. Nyoe bulan, nyoe beri Allah. Nyoe meunyoe hana ji antu, ulôn baca Quran. Bukan baca Quran nyan, geubri keu ulat tuboh. Keunan ulat. Tapi jiwa dia padahai beutôi. Nyan, nyoe. Nyan keuh jeuet dalam doa, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal baradi wa naqqi minal khataya kama yunqqa thawbul abyadu minad danas." Wa abdilhu daran khairan min dari. Ka meunan? Ya. Ya Allah, neubri keu si manyét nyan, keu nyawöng nyan nyang ka jak, nanggroe jih leubeh gét daripada nanggroe donya. Wa ahlan khairan min ahli. Neubri keuluwarga hideh ureueng peungon gobnyan syedara-syedara, beuleubeh gét daripada syedara donya. Donya ka teupaké keunan cara, nang coe itu. Nah. Wa zaujan khairan min zaujihi, ya Tuhan. Zaujiha. Ya Allah, si manyét nyan nyoe ka maté ka tinggai inong, ya Allah. Neubri inong laén nyang gét hina nanggroe nyan, ya Allah. Mana pernah kita ke? Wa zaujan khairan min zaujiha. Wa zaujan khairan min zaujihi. Nyoe kan? Ya, kita waktu nanggroe je, ya, jauh ureueng. Ha, ka troh jodoh, cukup lagak-lagak ureueng peujeuet geutanyoe. Toh, ya? Ata taduek uroe nyoe, keu isteri, keu ureueng peungon, keu ureueng cukup mangat bèe. Bèk na sangka keu ngon jinoe. Mana na geukheun fala ta'dilul maula syarikaka fil ghina. Bèk na sangka jih keu rakan, kan nyang budak kheun, pokok kheun lam ilong tu dia, ilong nyang buka ubat tu dia. Depok tu. Nah. Nyang keu faedah-faedah nyoe. Wa aki, yum aki, geubayeue, geupeugöt, geupeulalé. Kadang-kadang nyang teungoh kadang ureueng kita, "Man anta, sapa engkau?" Atau "Man anti, sapa engkau?" "Ana amaluki," atau "Ana amaluka," kan lôn amai gata. Nyang uroe jih na lagèe goe tatinggai rumoh-rumoh, teutab meudagang, taék beuet, tajak u meunasah. Nyoe keu lôn yum nyan. Ha, maka meunan kheun, meunan cit hana, hana gèt, ka troh cukôp buet that, ka meunan ngon kita. Nyoe kan? Na teuingat ya? Ha, hana buet lom pakat lom. Na teuingat lom. Ha. Toh kata, dapur, dapur, dak kieng bèe. Ai pun ada duit mah. Nampak. Gata nyang jak mita. Kuak manok teungoh malam tajak bak rumoh inong balèe, nyoe keu lôn mikir laju brôk that. Ata rumoh inong balèe tak jingok, nyoe keu lôn. Ata silop gob tacok, nyoe keu lôn. Ata péng-péng gob tacok, nyoe keu lôn. Nyang pok teusihat. Nyang keujeuet ladôm maté di teungoh blang, cok uroe timang bak jimposa. Ladôm na maté teungoh malam, keunan padang moh na hawa. Peugah na, nyang keunyan amalan nyan. Bèk na taliban. Ha, buet-buet amalan nyan nyang keunyan tukang peungon nyoe. Tuboh dimakan ulat. Nyoe kan? Laén. Ha, meunyoe hana patéh, kita tiek lagèe manok maté di ateueh bumoe kan, nyang keurôi nyan. Cuma dia na ureueng Islam untuk perkara kan. Seumanok, kapan, seubayang tanoh. Adak mana, kena pulang aku nak tak tiek, nanti dia kumpul-kumpul. Dak mana hak. Nyoe, nyoe pada dulu. Droe asli pada dulu. Na rumoh. Alhamdulillah. Bèk tapeugah hom, pat toh teuma. Bèk berapa lima rumoh lam kubu. Adak tak kok jai kuah di kuburan leubeh kong saboh rumoh lam kubu. Kan meulumpoe na kan? Lagèe tameulumpoe, dan tameulumpoe taduek lam rumoh cukôp raya that-that. Atau ilèe lé limong tanyoe. Watèe jaga nyoe tuboh nyoe ilèe limong. Nyan keuh lagèe nyan. Tanyoe geupeuteumpatkan lé Allah saboh rumoh. Pat rumoh? Nyoe na rumoh dunia, nyoe na rumoh di dalam ni. Nyan na kadang lam padai tikèe teuh di. Lam lueng teuh di. Peue jih hana tapeugöt rumoh dunia? Peue ta rumoh dunia? Sa, tanoh wakaf lom. Ngon na tanoh. Nyang keudua, seumén lom. Batèe lom, peugöt boh keunan. Teumpat pengajian atau teumpat nyang gèt-gèt keunan. Nyan keuh nyan rumoh singoh gantoe, lagèe nyan watèe geuba geutanyoe keudeh. Oh, geuba geutanyoe. Roh lé sam. Kana rumoh bengku. Nyan rumoh gata. Nyan tanoh wakaf nyoe. Bèk dah keuneuk peugah, bila Allah Taala, bila dah peugah. Nyan ada peugah keudroe nyoe. Nyan keuh apa ni? Kan itulah yang dipetik peugah. Quran. Nah, nyoe, jadi peugöt. Kita nyoe beuna. Watèe keunan kana ambal lam rumoh nyan. Kana peugah bak kitab. Hai, hai aneuk Adam, lam rumoh nyang tanoh. Na peureulèe gata beuna tinggai? Peue ta? Toh na tinggai. Nyoe dak kitab kita ulang-ulang lom. Kita kata buat dulu. Hai aneuk Adam, ikheun bak kitab dak ikut aku bahas. Hai aneuk Adam, kan boleh. Nyoe ka panyang lom. Jiwa semalam tu kubu tu bari. Saboh pendapat 10, saboh pendapat lima. Peue ta ikheun? Pruet-pruet ujeue donya tengok. Ha? Kamoe teupeuet lam pruet kamoe tengok. Ah, nyang nyan, nyan. Hai aneuk Adam, lôn rumoh tanoh. Na tom neudeungoe su kubu? Na tom neudeungoe su kubu? Meunyoe hana, hana taplueng, hana ureueng meukat neudeungoe su kubu. Tapi pat teuh neudeungoe? Hai aneuk Adam, lôn rumoh tanoh. Nyan na neudeungoe? Ada lôn peugah nyan na neudeungoe? Nyan keuh nyan su kubu. Nyan na kubu, na neudeungoe su kubu. Hai aneuk Adam, lôn rumoh tanoh. Baik kubu. Baik deh, malaikat uroe malam ya, di muka dia bagi. Nah, 70 goe. Meutingat mandum 70 goe ya, meudah hai, hai Teungku. Ka jeuet cok pana, ka masak pana. Ini pot tu. 70 goe uroe malam ya intel, ya kalon. Ka jeuet cok pana. Kita nyoe tagrok-grok, takem-kem tu. Padahai dia nyan, nyang meutingat tanya. Nah. Ikheun lé kubu, tiep-tiep uroe deuh nyang hana dua sekalian nyang hana deuh deungoe. Jén dan manusia nyan hana deungoe, keubeuna kita laén mandum deuh. Hai aneuk Adam, lôn rumoh tanoh, ikheun lé kuburan tanyoe. Na peureulèe keudika, keubeuna ikheun, peue ta? Nyan nyoe jak meukaleuh maté deungon sayang teuh. Nyoe berarti nyoe ka tateupeue nyoe ka ta eunteuk laju. Dak meukaleuh jadi maté, jadi hana teumpat dah. Hai nyoe keudua, peue ta Abdullah, lôn rumoh tanoh, nyoe na peureulèe keudika. Sedekah. Ataupun beuet Quran. Ka, jangan sedekah atau Quran laén. Amalan saleh. Nah, amalan nyang saleh. Peubuet amalan nyang saleh. Kiban keu amalan nyang saleh? Kiban keu amalan nyang saleh? Deuh geutanyoe sedekah. Amalan nyang saleh, sesuatu yang menyenangkan hati gob. Tapeubuet itu. Oban taeu tilok gob ka balek meunoe. Pacok belum nanti ah. Seunang tengok mana? Seunang, baik. Nyoe bukan ketika lam rumah ni Tuhan. Tasipak ngon até kai jih. Ikeu lé rumah. Até mangat até. Bukan jih tilok. Bèk taék ateueh tilok, kana awai gob. Peuduek tilok, tabiong, bèk tanyoe ikot, peuduek tanyoe, keunoe pun. Jaga meunan. Ubat ék gob, toh lé kong tajah na mata, mata ék gob. Nyan ban. Nyan keulimpuan dia. Nah. Oh, nyan dia tak, nyoe peugah lam bahasa kecil-kecil. Tumpang Honda gob kadang kami nyoe dua, ya kan? Kak, kak, atau ayah awak kak. Tumpang, tumpang, tumpang. Bèk sawét pula nyan. Geucok gaki, geukrek geupeugah. Untông dah geupeugah lé teungku, lé ureueng nyan. Adak meudeh tajok keu habéh. Ah, boh-boh bukok tiba buat. Teungku duek bak jalan keunan inan. Habéh. Bok raga kamoe sadak agak kadang nyata keunoe. Ka mangat até. Nyan beujeuet tika. Buet nyang menyenangkan gob tapeubuet utang jaweueb. Ida ngon na tika lampu. Ka meunan. Ikheun lé Teungku. Hai aneuk Adam. Lôn rumoh. Soal Mungkar wa Nakir. Di uroe nyang na, di uroe di malam nyang tu, dan nyoe nyang keu dan ku. Na peureulée jaweueb soal Mungkar beujeuet. Peubuet-peubuet di donya. Beuleu la ilaha illallah. Nyoe keuh nyoe nyang talikheun buet tanyoe, nyoe nyang talikheun buet tanyoe, ngaji tajaweueb soal Mungkar wa Nakir. Keu la ilaha illallah beutôi-beutôi. Nyan lôn rumoh nyang seupôt. Keu lé u, na peureulée gata beupeungeuh. Putar buet. Seumayang malam, seumayang tahajud, beuna ngon lampu watée dalam rumoh bunoe, ya, makanan, pané. Ata beukulah bunoe kan. Ata ié es teh ata beuseudeukah juga bunoe kan. Dan sebagainya, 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 ateueh nama makanan nyang tapeuduek di donya. Meunyoe lam Ramadhan, taboh ata nyoe kadang. Ribée boh geubalah. Hana tatudeuek tabeuet pahala Ramadhan, hana tatudeuek jai that. Hana tatudeuek kita Nabi na geubalah. Tapi nyang biasa-biasa nyoe taboh diploh tiga kan. Tapi nyang Ramadhan jai that. Keubah keudroe, keubah keudroe. Nyang keunan makanan untuk tanyoe. Meunyoe hana takeubah nyan. Rijik lah, lagée ureuëng ka bada. Bada geupeugah leubeh keu nyan. Meunyoe na geupeudeuh kriuk-kriuk. Maka tamah kriuk dua ni geucok saboh rekam, geutiek dalam nyan. Hana mangat até geuji Iblih ka tarek dua ni tu, tu, tu. Dulu lam bak dan tamah ulang geucok. Geucok. Dah keuling tanyong, "Geucok lom." Ai, banyak tinggai gop, gop dua ni, tika dah ka. Kini, kini, bukan pada sampai yang goblok. Tapi tajak, jijak dua ureuëng tu nak. Tak ni pada dua ureuëng. Dua ureuëng pada dua ureuëng. Beutiji tu. Pai, na ureuëng jai lagée nyoe dudoe. Ai, tak payah dah. Dudoe geutik aja, ka dia kat apa. Singoh lam lampu soe nyang na bada. Nyang hana sengaja geuh awak 20.000, cukôp jai bada baju singoh lam jih. Awak meukat. Lagée awak pukul, pukul meunasah. Na omoh gok-gok jam tu. Omoh droe geuh meunoe, nyan nanti. Sigop nyang hana jimeukat. Sibloe 20.000, bagi-bagi baju. Sigop nyan. Kriuk, krik-krik mantong. Nyan tepi nyoe din. Geu. Ada apa nyan tinggai awak jih dua ni, nyoe kana tuan lom bèk sidroe ureueng nyan keu dikana ka. Cok, 20 droe awak ka. Untuk tatolak awak kap 20 droe lom ibadah. Nyoe keuh deungon puasa, puasa. Peue keu puasa Ramadan atau puasa keu Ramadan. Iji leumoh hai. Ya, puasa nyoe leubeh leu'euh. Nyoe tanyoe keuceuk. Bak tanyoe laôt cair kan? Laôt. Nyoe leubeh iblis. Laôt nyan cair, sabé ie kan. Tapi na kutub utara, kutub selatan na nyang kreueh. Laôt éh nyang kreueh. Kan deungoe kan? Na peue hana kreueh nyang pula pernah. Nah, nyoe salah nyoe laôt éh nyan bukan nyoe ni lom min teuma. Lah nang dah. Cukup ngai min, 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 min kira. Ya. Oh, na kutub selatan, kutub utara. Jadi, hinan na laôt éh. Na laôt éh kan? Itu laôt éh lhèe buleuen. Oh, cair ie. Lhèe buleuen lagèe éh. Eungkôt-eungkôt nyang na di laôt nyan, iji meunoe, meuteupet lam éh. Lagèe maté di mata lagèe nyan. Tapi watèe cair itu baru di meukeureumpek-keureumpek lom. Nah. Meunan keuh Iblih ngon tanyoe nyoe. Watèe geutanyoe tapuasa, Iblih nyoe meugeunteung Ramadan. Nyang laén hana peue tali jih. Ngon puasa. Iji bak watèe meugeunteung ngon laôt éh, binatang nyan kan hanjeuet jileulak-leulak. Eungkôt. Hanjeuet geulah droe, karena ka meuseupet jih. Iblih ngon geutanyoe dalam dada geutanyoe lam badan nyoe, nyan lagèe nyan meuseupet. Watèe puasa Ramadan, lagèe nyoe jih meuseupet, hanjeuet uni. Hanjeuet uni. Leumoh lah jih. Ya, leumoh jih. Geutanyoe leumoh dulu. Hai takhem nyan Ramadan. Hai takhem. Leumoh. Ijih leumo. Padub uroe jih leumo, 11 buleuen leumo. 3 Ramadhan, 11 buleuen jih leumo. Nyang dek tadi, itu dari 11 buleuen jih leumo, tetapi hai, kureueng ék. Ka trok puasa, ukeue, ka udah malam jih. Jadi nyang poh syaitan nyan adalah puasa. Neupeugah di mana? Sakét dia. Hai, ureueng putih peugah neukurong syaitan. Ipak seumayang ureueng kena syaitan. Tanyoe, ipak di puasa tak, putih peugah syaitan hana lé. Oh, hinoe watèe ka puasa mandum geukurong. Geukurong makna jih, syaitan nyang na bak ureueng mukmin geukurong. Hai daya. Poh syaitan nyang keunan ngon puasa. Poh puasa Ramadan, dia kan puasa si puasa Ramadan. Karena di rumah, 3 buleuen di rumah kurang. Kan? Di syaitan ureueng nyang hana puasa, pui keupeue leumo hana. Tidak bisa beji. Ka beugilir ka tu puasa dia, ih hana leumo bunoe. Padahal nyan hana puasa. Jadi, di tiga hari tadi. Tapeugah, na kurong, oh, kurong mana kurong-kurong. Meupuasa na, jadi hana leumo syaitan ureueng nyan. Ya, enggak ada doa. Na tadeungoe tanya? Nyoe lagèe nyan? Ha? Ha, tu kan puasa. Kurong jih lagèe eungkôt dalam laôt. Nyoe hai. Nyoe. Nyoe lagèe meunyoe eungkôt, nyoe nyan gadoh. Nyoe. Hana tangkap. Dan kau hana dia tak ada perempuan. Ka troh 11 buleuen lom, ka troh 11 buleuen lom. Nyang keujeuet meutamah taat laju, aju, aju. Ya, ureueng mukmin nyan. Tamah, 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 ka laju lima. Hai, hai pelaku. Ha, kadang ni meuseumpet tapi. Ureueng pasal lima jih. Lain doa. Ka, nyang keujeuet keu la ilaha illallah. Pih beukait, keusa puasa dan nyak teupelihara. Óh lheueh nyan, nyang peutamong 40 uroe, dak soe nyang iem 40 uroe, Allah akan geubri ileumèe laduni keu ureueng nyan. Kiban ileumèe laduni, kadang-kadang, ata-ata nyang hantom tadeungoe, ata-ata nyang hantom tapeugah, ata-ata nyang hantom teulintas bak ulèe dan bak até, geubri jijeuet lé Allah. Nyan guna ileumèe laduni. Nyang keujeuet bèk lakèe malém, bèk lakèe cadang, lakèe beureukat ilmu. Ha, jadi geutiek-geutiek lam masalah. Hana meuteumèe, dia peugah teungoh meujeuet. Tapi bak watèe peureulèe, iteubiet, iteubiet dulu. Geubri lé Allah. Soe nyang iem 40 uroe dan gohlom tatamah. Lom kheun, "Ya man huwa fi ulwi kainon," dia kira 50 goe siuroe. 50 goe dah kheun, kena inoe. Nah, tu dia kheun. Soe nyang kheun, "Ya man huwa," siuroe 50 goe. Siuroe 50 goe, 40 uroe itu Allah akan geubri ilmu laduni. Cuma meunoe, ci guna ci, tak tes. Ci kucik keuneuk jeuet ku, meunyoe neuneuk ci hana. Alhamdulillah. Tapi neuniet, ya Allah, keu ibadat lôn, ya Allah. Lillahi ta'ala ikhlas. Allah akan bri. Bèk neuci. Pun aci Allah Taala. Pun aci ya. Han bri nam itu. Ha, kadang tanyoe mantong geupeuampon dosa daripada geubri nyan. Tentu hati tanyoe oleh Allah. Maka hana geubri, dia kena berdoa. Hék berdoa. Meunyoe istilah nyoe hék berdoa, tincu bungong hana lagèe geubri. Lagèe geubri tincu hom, lagèe geubri tu, lagèe geubri hom, mana tu. Ya, geubri geupeuampon dosa. Asai lagèe tetap geubri. Lhèe peukara, pertama geupeuampon dosa, nyang keudua geupeumaksum, nyang keulhèe geubri uroe mahsyar. Kon hana trok geubri. Ha, ka. Jadi keu dia man huwa dalam siuroe 50 goe, meunyoe tamong bak 40 uroe. Ha, meunyoe ék taiem, tamong sibuleuen. Taiem lom, sibuleuen 30, 40, 10 tu hana dapat berapa. Jadi teubiet kaluet. 30 uroe kadang-kadang tamong Ramadan kan, 10 uroe tu iem. Duek di rumoh atau geuben ka teupeugah haba lé dia. Banyak teungku. Hana apa. Meunyoe ka keu 40 uroe jih, nyoe. Tak kira tu lah kan. Ha, dibayang boleh. Cuma tiga dah tamong, dia laju. Golom nete. Ileumèe teumeuet nurun, nurullah la yahdi, kan? Ya. Ilal ma'asi, kiban cit. Bacut-bacut ilèe. Beransur-ansur, kan? Tak, keu 50 goe dalam kaluet. Oh, hai takheun, beutôi. Lhèe ploh uroe sagai, jadi teubiet takheun lom putôh, putôh. Cuman iem nyan hana teuka peugah, meunurot ék taiem. Nah, kadang-kadang hai taiem ni. Siwoe bila tapeugah haba meunimong tu kan. Nah, nyan, peugah nyan, nyan meunurot pribadi masing-masing. Nyan ka saboh Yaman dua ilèe. Nah, ya, Yaman dua na kalau nyoe hana lé kan? Ha. Beramal dengan Yaman huwa selama 40 uroe di selain dalam amalan khulwah, teuh hana khulwah, kiban? Hana khulwah. Hana khulwah. Jeuet cit, ka takheun Yaman huwa nyan kan untuk ibadah daripada haba-haba laén. Tapi hikmah nyang beulagèe bunoe, ha, laén. Laén hikmah takheun Yaman huwa 40 uroe, 50 uroe. Tapi tanyoe lagèe ureueng ka ubat. Pèk-pèk begitu uroe nyang pun ka dia. Ka. Nyan, kon hikmah nyan kadang keudua. Nah, jadi pun laén kadang lagèe badé. Nyan, kadang pun tanyoe kadang kota. Kon hikmah nyan keudua. Item dan seumayang tu. Kadang mana. Ya? Dan hana mungken tiga kheun sagai, 50 goe na takheun ngon sibuleuen kadang dua beutôi nyan. Kadang keu padub-padub ploh goe, kadang keu padub-padub ploh buleuen, baru beutôi ngon Allah. Hana beutôi laju. Atau na cit ureueng nyang beutôi laju, nyan beutôi juga. Ya, kan? Lagèe beutôi keu lé Abu Kuta, geumeudoa lé ureueng nyang mustajab doa. Nyan deungon doa, doa. Itanyoe, syarat meudoa, sarena, seumayang na. Keu barat. Tabeuet jaroe putéh paliek bunoe. Kalau nyan syarat meudoa, óh lheueh nyan na, pukon na pujoe na seulaweuet. Óh lheueh nyan na tatawasul. Igat nyan teungoh geudoa, meudoa kadang. Teungoh geudoa, seumayang meunan lé tanyoe. Igat nyan kadang, di ureueng geudoa, teungoh geudoa, meudoa. Nyan jeuet saba. Itanyoe, ibarat beutôi lumpur leungkap masalah doa. Tapi dadah hana geutueng lé Allah, apa dadah hana geutueng. Geutueng dadah tanyoe lé Allah. Nyan bèk beungèh tu. Bèk takut, doa Allah Taala, hana geutueng, geutueng. Tapi dadah tanyoe geutueng Allah. Ya, bèk beungèh dadah geutueng. Bukan dadah ureueng geutueng doa, geutueng doa itu, ya, bukan. Nah, lagèe geubri raseuki cit. Peue jeuet kadang di ureueng nyang mustajab doa dan sebagainya. Mustajab macam mana? Ni. Walaupun perasaan ureueng laén. Nah, geujak di sidroe ureueng, sidroe toke beungoh bak Abu, teungoh seumayang. Geupreh saleuem, ka lheueh meudoa-doa Abu. Beutôi lé geubeudôh. Meunan. Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kerja jawab. Kiban peureulèe? Mai lôn keu lampôh 500 juta, Abu. Lambat. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, neupulang péng lôn 500 juta nyang ka icok." 150 juta lôn jok keu Abu. Hana trép 400 pulang, man, keu pulang ni, miseue atau peuet tiga, hana trép pulang manok. Ban kai pulang ka jiteumé. 100 juta, oh, 100 juta, keu salam alaikum. Ban ka meuteumé 100 juta. Padahai cara geubri raseuki ureueng keunaséh Allah. Meunan teupeugah. Bèk tapike, "Tagoe bi, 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 tanyoe." Iya, nyoe lakèe, ni, bi. Taduek bak wadong. Saboh ipi. Pakon geuhnyan lagèe nyan, nyan meunan geubri lé Allah, cara Allah Taala bi. Apa meuka oi bunoe nyan, oh, labu Nabi Allah Yunus, atau gluh Nabi Allah Yunus, ya. Panyang lom ilong. Keunan, ibai, meunoe Abu nyang geupeugah lagèe nyan, lagèe nyan lôn peugah bak Allah. Nyoe pat Abu kai puwoe, ma 500 juta trok peuet jinoe. Nyoe pat Abu lagèe lôn meunazar 100 juta keu Abu. Nyoe pat Abu, gèt keu lé Abu. Nyoe 5 juta nyoe seudeukah lôn, gèt ka bajèe. Geucok lé Abu peuet jinoe. Itanyoe talakèe. Tapi kuah dia bagi nyampe tengok. Hai. Boleh ni dia tanya. Takut hai dakek kena baru hotel takut. Omah kabeh ikut. Takut kalau kayak wajib di pihak dia miskin kabeh. Ya Bu, ya Allah, ya Tuhanku, hai iko, baik kabeh, oh, kabeh. Dua boh pam lam tem sabu. Ideungoe lé dikoh, dikoh Allah Taala saban. Peupayah Allah Taala hana geujak ikot keunan. Dia keumeukok ya cok juga bu. Umpan dia jok juga.